Un dra bennak e-barzh ar pouez e gwirionez e oa arc'hant, pezhioù arc'hant a oa da reiñ. Setu ne oa ket ar seier ne oant ket leun ha ne oa ket ar gont. Ha setu neuze ar merour neuze evit kaout ar gont en devoa troc'het penn an hini a oa deuet, troet e benn dezhañ ha kouezhet ar penn e-barzh ar skudlenn, ar skudell ar re evit pouezañ hein, mat. Ha setu neuze en deus lavaret an taol-mañ emañ ar gont. Gant ar penn amañ emañ ar gont. Setu klevet an dra-se gant tad ar paotr yaouank, aet da welet Neminoe o c'houlenn digantañ daoust hag-eñ ez eus justis e Breizh, daoust hag-eñ emaoc'h, daoust hag-eñ ez oc'h barrek d'ober un dra bennak evit penaos evit lakaat ar justis da ren peogwir ma mab a zo bet lazhet evel-se dre un torfed. Setu e lavaret gant Nemenoe, me a yelo, setu mont a ra Nevenoe neuze da welout ar merour, e Roazhon ivez, an hevelep hini, ha neuze graet e vez c'hoazh ar gont, pouezet e vez c'hoazh an traoù, hag an taol-mañ e vanke c'hoazh un dra bennak, ne oa ket ar gont, ne oa ket mat ar gont. Hag ar merour frank o lavarout neuze da Nevenoe, ar gont n'eo ket mat, mankout a ra un dra bennak. Ha setu an taol-mañ neuze Nevenoe o tennañ e gleze, o tic'hwinañ e gleze hag o troc'hañ penn ar merour frank ha penn ar merour o kouezhañ e-barzh ar skudell ha Nevenoe o lavarout an taol-mañ emañ ar gont.